Pinalakas. Salamat, hindi malilimutan ating pinagdaanan, ating pinagsamahan sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RPN. Noong simula pa lamang, kayo ang naging magulang. Sa aking bawat hakbang, tulong niyo'y tamang daan. Sa aking mga pagsubok, kayo'y laging tumutok. Kayo na ang laging kapay, hanggang sa magtagumpay. Salamat. RPN Radio Philippines Network. DZRL Batak. DZKI Iriga. DYKB Bacolod. DYKC Cebu. DXKS Surigao. DXKO Cagayan de Oro. DXXX Zamboanga. DXKD Dipolo. DXKT Davao. DXDX General Santos. RPN Radio Philippines Network. RPN Radio Philippines Network. Radyo Ronda. DZKI Iriga. Member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Ang oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Si Albert, 64 years old, bilang isang senior citizen, mahirap na para sa akin ang pagbasa ng maliliit na letra. Tila hindi na malinaw ang aking paningin, lalo na sa gabi. Inirekomenda ng aking kapitbahay ang iBerry. Sa simula, nag-aalinlangan ako, ngunit pagkatapos ng ilang linggo, nakita ko ang epekto. Mas malinaw na ang aking paningin at mas madali na akong makabasa kahit sa madilim na ilaw. Talagang mabuti ang iBerry para sa paningin. Hanap ng iBerry sa pinakamalapit na butika. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sabay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS, goodbye to me, Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. Bright bar blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, ikaw ba'y sigurado? Ikaw ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng antivirus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang
99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart Smart dishwashing paste ko! Smart Pritong ulam na masebo, plato at kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal-galing ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. So solid. White Rose Papaya, wow, White Rose. White Rose Papaya, wow, White Rose. White Rose Papaya. May glow up with White Rose Papaya. Sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa protein power times 2, plus shea butter and tea tree oil. Glow up with the power of 2. White Rose Papaya. Kuti sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. ACS. Mga karonda, madangog na sa programa Pareta Asin Platica Makonsuelo. Talagang kakaiba. Pareta Asin Platica. Mga tugang Diyos marhay na agapos sa Indogabos. Oring aldaw kita ka na bulan na Pebrero, sa 28 po kita. Aldaw ni na Sabado. Iba niya to sa lado technical si James Oko. Duman sa transmitter si Ricky Sagayap. Kumusta sa mga parantabay niya to? Diyan po sa kasentruhan, kana syudad nin Iriga, digdi sa bilog na probinsya kan Camarines Sur. Diyan sa tercer distrito kana probinsya ni na Albay. Ano man po na sa indong pinagigibong unya na pagkaaldaw. Naribahan po kita digdi sa programang Pareta Asin Platica pang Sabadong edisyon. Guanin segunda diyang unya na duman sa Perpetual Health digdi po sa syudad kan Iriga. Kasud maso selebrasyon kan sa indang kapiestahan. Saro sa nasupig dumanang ko, duman sa nakipunong barangay Eduardo Di Maywan. Kundi ang naobserbaran ko po dyan, ining tinampo, dahil ko na yan kung makunyanan kung pero lampas na kaya duman sa boundary kan Perpetual Health. Pero kunya na yan San Isidro. Man sa may atubangan kan hardware ni Engineer Steve Andalis.
kunyan po ang tinampo, tinambakanin na itong rodalipay na daga. Pero, may rampan klase. Sunod-sunod pati niya. Kung ano, dahil na lamang pinagtapalan ng espalto, bako lamang na espalto ang tinapal, kundi daga. Kaya pala na saro yan sa pinagrereklamo kan mga motorista. Minsan, igwa po dyan mga nag-aaksidente sa motor. Siyempre, kung lalong-lalo na po, kung banggi kunyang pati ito, pababa, saka pasakat, tinampo. Kung ano man taarog kay nangibo na ka na DPWH, imbis na espaltuhon, kaya semento man giraray, itapal, tapi na burbok do pati may rampa, turunudan, daga. Ay delikado po yan talaga sa mga motorista. Kaya palan ka na saro, pinag-urulayan ini dyan sa sanggunang panlungsod kan Iriga na may naga-aksidente da dyan permi. Siyempre, may rampa. Sunod-sunod pati ang rampa. Una mo itong magkakaigwanin na motocross competition ay pambihira niya ako. At yan, ipagpapadagos po niya ito niya. Yan, antes kan mga bagay na yan. Nasa linya man si Karondang Raquel, pasok. Salamat tabi Karondang Philip Marinaga sa mga sinasagabasagan tabay sa laukan sa imong programa. At sa tuyang dungan informasyon sa lado lokal, nagsagibo ni sarong digital literacy training ang Department of Information and Communication Technology o DICT Bicol para sa mga empleyado Campin Health Bicol tanganing mapatangkaw ang sa ilang technical na kakayahan asin kapakarayan sa pagtatrabaho kang nakaging Pebrero 25 presenting taon. Pinanginutan imin Information System Analyst 3 Kevin Santero ang naunang bisa ng aktibidad kung saan nagsairarom ang mga nagpartisipar sa sarong hands-on workshop mapadapit sa advanced Microsoft Office applications arog na nilang kambilo ko as in ang 5 tablet. Sigun tabi karon ng Philip sa DICT Bicol o beto kang nagsabi ng pagpapasanay sa mga empleyado kang PhilHealth na tabangan ang mga ini na bayaan ang traditional na manual workflows as in maglipat sa mas automated na proseso tani maparikas ang pang-aral daw na operasyon kan sa indang ahensya. Ang inisyatibong ini parte tabi ini kang mahiwaso na direktiba ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na pahiwaso ng digitalization sa gabos na sangay ahensya kang gobyerno para sa mas marikas, tapat at malalauman ng serbisyo sa publiko asin para tuluyan ng mahali, mapundo na ang mga fixtures na inaanduro kan sa tuyang mga kababayan. Para sa RPND si Kay Radyo Ronda, Rafa Cáceres reporting. Field Report! Salamat tabi Karondang Raquel sa mga dugang mong informasyon. Adagos po niya itong manood dyan sa tinampong yan. Dawa binugtakan mangkutaanin na daga itong mga lubak dyan na simentado. Dapat pantay man, bako man pong arog kayan. Pero pinagkakawatan ang tinampo dyan sa lugar na yan sa may boundary kan Perpetual Health sa San Isidro. Sabi naman ang pagtitipid kan DPWH 5th Engineering District kan Camarines Sur. Ultimong pantayon ang pakatapal dyan in daga na bagan pigtatapal sa simentadong tinampo. Dahil lamang pinakarhay ay ano na yan. Tapos habo ka mong tuyawon, habo ka mong basulon pag ikaw pong nag-aaksidente dyan. Ano taarog kaya na pakatrabaho kan tinampo dyan sa naunang bita ng lugar. Di
basang kamukiton na BBSL, mga taga DPWH. Kayo na gayon dyan ang tukdo ni Secretary Vince Dizon kan DPWH, tapala nindagaan lubak na simentadong tinampo dyan. Siguro kung mahiling naman ini ni Secretary Vince Dizon, pwedeng makapaglamuda na naman. Ni simentado, binugtakan nindaga, igwapanin mga uruugnod, ay pambihirang mga patrabaho po yan. Ano ginigibuka na maintenance section kana DPWH 5th Engineering District and Camarines Sur. Pantayon man lamang, tultulon man po dakol na pala dyan ang nag-aaksidente sa lugar na yan. Siyempre, nakahiling ka naman na simentadong tinampo, tapalan nindaga, tapos burbokdo pa. Igwapanin mga ugnod ay pambihira. Only in the Philippines, pag-arog po kayan ang mga patrabaho talaga. Karayon man po nindo, herak man duman sa mga na-aksidente dyan sa lugar na yan. Pababa pati ang portion ka na tinambo. Siyempre, kung dahil mo makurokontrol, lalong-lalo na kung motor sa naman ang dara mo, talagang pwede ka dyan na maglukso. Ako kaya mismo po, pag-agi ko dyan, kasud mo, pasiring dyan sa perpetual help, tulos yan ang namalisyahan ko. Ano man niya ako yun itaday lamang pinantay, tinapala nindaga ang simentadong porsyon kan tinampo, tagaratak na, borobok daw pa ay pambihira. Hoy, good morning kay Attorney Rico Borromeo dyan po sa San Isidro, digdi po sa Ciudad Cana, Iriga. Happy birthday man sa gabos ng mga nagkukumpleanyo, ngunyan pong pagkaldaw. Good morning sa UNEP High School Batch 87. Siyempre sa San Isidro Elementary School Batch 82. Pinagalinaw man Presidential Communications Undersecretary Claire Castro sa press briefing sa Malacanang ang kaulugan kana terminong tukhang kasunod naman kan argumento kan depensa sa pagdangog sa International Criminal Court laban kay dating Presidente Rodrigo Duterte. Anhapot kan media iyo ang dapit sa depensa ni Attorney Nicholas Kaufman na nagsabing ang nagkapirang itinaram arog kan neutralize iyon ba kung dapat tulos ipakahulugan bilang paggadan, as in pwedeng tukdo sa naman sa pag-aresto sa legal na paagi. Sa press briefing ngunyan o kasuudma pinag-araman kana sarong reporter kung may komento ang palasyo sa argumento kan depensa na ang mga pahayag ni Duterte ang pwedeng hyperbole sa naman, asin day direktang sugo nin paggadan. Sigun man kay Castro sa Pilipinas, pag sinabi mong neutralize, iyon nagagamit na inin law enforcement agencies, military. When you say neutralize, it's a euphemism for killing. Sa Pilipinong termino, pag sinabi mong natukhang ka o itutukhang ka, it means kill. An urulay, iyon naglataw sa confirmation of charges hearing duman sa ICC kung saan ipinipirit kan depensa ni FPRRD na ang mga pinagtaramasin pahayag kan dating presidente iyon dapat tawanin literal na kahulugan bilang direktang pagsusugo nin paggadan.
sabi digdi kan mga netizens sa tao o sa tawong mayong aram sa Bisayan dialect, ang tukhang iyon Bisaya na word that means tuk, shortcut of tuk-tuk in English, nak, hang, shortcut of hangyo in English, appeal, ask, plea, which mean we ask, appeal, plead to stop using illegal drugs. Compound word tok, hang, tokhang. God bless Ate Blary Clear. Ang bira man kamoy. Tokhang comes from two Cebuano words, tok-tok, to knock, hangyo, to plead or request. Bisaya phrase interpreted by a one-sided Tagalog equals pataka. ChatGPT, Tokhang refers to a police anti-drug campaign in the Philippines most associated with the administration of Rodrigo Duterte in 2016 up to 2022. It is short for the Cebuano words tok-tok, knock, and hangyo, plead, literally meaning knock and plead. Sabi man kayo ng saro, no, hindi yon ang meaning sa tuhang, tok, tukon, o hangyoon na dili gumamit na drugs asin magparehab. Yan ang gustong sabihon kan tukhang. Known as Oplan Tukhang, literally meaning knock and surrender. Tukhang, often written as Oplan Tukhang, is a term used in the Philippines during the anti-drug campaign under former President Rodrigo Duterte. Meaning of the word Tukhang comes from two Cebuano words. Digdi po sa ano yan, sabing tukhang, often written as Oplan Tukhang, is now used in the Philippines during the anti-drug. Ang iba kaya gustong sabihin da kan tukhang, literally meaning knock and surrender. Paano pag dahil nag-surrender? Ang nangyayari kaya kay ito pong tukhang na ito, so ibang dahil nagsusurrender, kill! May mga kunyan ba ka ito na pero hindi ako napapasala, may tinaram ka ito si dating Presidente Rodrigo Duterte. Dahil nga nagsuko, patayin. Ito ang gustong sabihon kan pantutukhang, kaya nga ni kadakol po baga kan nagkagaradan, baka sa iba an masakit nga ni duman kung dahil man nagsuko, dahil man nalaban, pinag-sit up pa. Kaigwa po mga barata ka ito na binubugtakan pa danin badil, binubugtakan pa nin droga. So mga natutukhang, kaya ito po ang dipisil duman. Nagbabalik man si Karondang Raquel, pasok. Salamat Tadi Philip. Katutuyo pangdugang impormasyon sa lado lokal, dakulang kapakinabangan man sa labi sa Sanribong Parauma, mahal dyan sa Banwaan ng Bula at sa Banwaan ng Minalaba, igdi sa probinsya ng Camarines Sur, ang solar panel irrigation program na ipinagtao ng National Irrigation Administration o NIA Bicol. Huli naman sa nakaligtas ang mga ini sa bulanan na babayaron sa kuryente na minsan naging zero balance pa kaya dakulang kabawasan subuot sa pondo kansaydang kooperatiba. Mantang sa Banwaan ni Bula, ang San Agustin, San Ramon Agrarian Reform Farmers Cooperative ang nagsasakop sa 591 ng hektarya kang irrigation farms na pagsasadiri man ini kang 722 na mga parauma. Mantang dyan sa Banwaan ni Minalabak, na-covered sa inyang kunyang kang Mataurok, San Jose Sagrada Familia, Sinambaliwag, Viho na may igwaman, 1,255 hektarya at 1,132 na parauma. Ipigpahayag Tadi Karondang Philip ni Media Relation Officer Maria Cleope Baraero kang NIA Bicol na sinabi kaining plano panindang paiwason ang programang iniigdi sa probinsya ni Camarines Sur maging sa ibang parte kang Rio Bicol sa ipuan lang subuot na paghandaan o rugna sa pag-allocate ng pondo. Mantang ka nakaliit nga daw, nagbisita sinda hali sa NIA Region ang 12 para hilingon na ang nasa Region 12 para hilingon pala. Kang nakaging aldaw may nagbisita na NIA Region 12
na pinaghiling ang nasabi ng mga lugar para man sa posibleng pagpapautob kang kaparehong programa sa saindang mga parauma sa saindang riyon. Kaya sa itong informasyon para sa Radyo Ronda, ako sa Ceres, reporting. Salamat Geraray Tabi karonda nga Raquel sa mga heras mo pang informasyon. Saro pa sa tatawan tapunin doon ngunyan ining manunungod ba sa pagmarahalan kan mga mayor na mga paninda sa grocery. Obserbaran po nindo ta nagpaparamahal ang paninda, nagpaparasadit man. Iyan dahil nasasara akan Department of Trade and Industry digdi po sa satuyang lugar. Dapat i-monitor nindo ang mga tindahan. Inisa na pong sample kay ni ngaranang kung ang produkto, ang sugo naman eh. Kung dati kay ito, so piso, dakol ang laog mga 10 pidaso pang mani. Ngunyan ang laog, minsan 3-4 na sana. Ay anong nangyayari sa araw kaya ng mga paninda? Kung talagang sincero ang DTI sa indang kampanya na baga kalidad man ang paninda at nagpaparamahal na, nagpaparadikit pa ang lahog, ani ba nagpaparasadit pa. Ini pong cupcake hilingon nindo ta nagmahal ang presyo, nagsadit so produkto. Ay napangyayaring mga buhay tayo ni sa Pilipinas, parataas ang presyo kan mga binabakaltang produkto pero nagpaparasaradit man. Okay lang ko tayan daw maglangkaw pero bako manaarog ka napigpaparapasadit ang mga produkto. Kaya dahil po talaga maasenso ang mga negosyanteng Pilipino pag-arog ka na may mga halong panluloko. At ang sadit na nga ni so produkto kamahal pa. Dapat dahil pagpara bag-uhon, garuman siya na yan tinapay at nagpaparamahal, nagpaparasaradit, nagpapararulugyat sa pinagpaparabumbanin libadura. Pag kinagat mo, biglang na lupos, garuman na sana ito bagang guma. Ay, humira. Ano tarog kaya na nangyayari sa satuya? Herakman po sa tuyang mga kababayan ng mga nagtitios na nga ni, nagtsatsagang makabakal sa nanin mga pagkakan, tapos arog na kaya ng mga paninda ay makasuyang pagparamasdan, pag-arog po kayo ng ginigibo kan ibang mga negosyante niya to. Dapat mamonitor po yan kan Department of Trade and Industry digdi po sa tuyang nasyon. Sa inman na sulukan ring kunada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta, asin platika ni Philip Baracena. Sa digdi po kaya sa Pilipinas, nagpaparaluya ang kalidad kan mga basic commodities, kan mga paninda. Nagpaparamahal man, ay pambihira niya ako pag-arog na kayan. Hoy, kumusta man ki dating Congressman Sal Portuno, ki Vice Governor Sal Portuno Jr. Diyan sa Inapatan, Nabua, Camarines Sur. Siyempre ki Consyal Manolo Xiano Luzon, saka ki dating Vice Mayor Marisa Bilitario Hao. Diyan sa Barangay Santo Domingo sa kaki-engineer Nilo Salazar. Siyempre sa kuyang Padihon, ki retired Air Force Alex Celeste, diyan sa Antipolo Old Nabwa, ki dating Kagawad Louiliano asinman ki Grande. Yaman po ang pahayag ni Congressman Nelson Ligacion kan Tercer Distrito kan probinsya ng Camarines Sur dapit sa Naga Airport. Sabi niya, anong nangyari sa pundukan Naga Airport? Kan taon 2000, enot na naprobaran ang Naga Airport Development Reorientation Project sa kantidad na 960 million pesos.
Yusik Anton D. Preto. Ninhulita salida ng presidente nabaliwala ang proyekto. Kana 2014 sa panahon man ni Presidente Noynoy Aquino, liwat na binuhay asin naprobaran ang proyekto sa kantidad na 3.53 bilyones de pesos. Naprobaran man ang Bicol International Airport project tuman sa Daraga Albay. Napagkasunduan kan probinsya kan Camarines Sur asin DOTR pareho man sa Albay na ang site acquisition kan kinakaipuan na 134 hektarya nin daga itiwala sa LGU. Ini ang dahilan kung taano tayo binaba sa Kapitulyo kan Camarines Sur kan 2015 ang kantidad na 402 milyones de pesos kan kapariho man na taon. Kan 2015 nagtagama ang gobyerno nasyonal nin 233 milyones de pesos para sa inisyal na construction kan airstrip asin kan 2016 an 972.855 milyones para sa continuation kan construction of airstrip and site development. Ninhulita daay man na-acquire ang kaipuhan na daga kan 2015 asin 2016 asin nagsunod na mga taon daay na itinugot na gamiton pa ang kantidad na 972,555,000 pesos. Ibinalik ini sa National Treasury. Sayang. Asin ninhulita daay tulos na implementar ang proyekto ang dating 3.53 bilyones de pesos naging ng 10.62 bilyones de pesos kan taon 2022. Aramon ang iba pang nangyari asin mga mangyayari sa Naga Airport Development Project sa mga masunod na serye nin FB post kan sa indong lingkod. Magtarabangan po kita. Doda na ako kung napaanon ang bilyones na pundo para digdi sa Naga Airport na ini. Wana po kitang 31 minutos, makalampas ang alas 7 ng pagkaaga. Sabi kan iba ng mga netizens na nag-o-observar digdi, kaibahan sa flood control ghost project. Yan. Remati na. Kaya siguro nag-loan ta kadakol tatapalan. Pag nag-audit na kan mga projects, rekas-rekasi, COA tanganing mahanap na ang mga budget na yan. Pambihira. Save Kamsur. Sabi po ni Gob, papaayos na da po. Yan, nabulgar na kaya na may pundo na. Yan po ang resulta kanday nagtatarabangan sa imbes na mahaman na asin napapakinabangan na kutaan proyekto, sana po this time maging tol-tol na po ang gabos. Adaw, magtarabangan pa daw, sagkod ngunyan, sige nga nan paturot sa daan pa, yan ang napot. On mga sincero sindadano, para patinot sa daan, tabangan na kung gustong mapakarayan Naga Airport na yan, ayaon sa pili. Suportaran ta po ang pangapudan kan sa tuyang congressman na magtarabangan kita para sa ikakagayon bako lang kan Naga kundi kan bilog na tercer distrito. Salamat po kung maray. Congressman Nelson Ligacion yaon lang po kami perming nakaantabay. Yan na si pinambakal sa si Roma, paapod ka po congressional inquiry. Ay, tayo man gayon. Baka iba man na budget ito. Kaya kadakol na ka na paid feeds and rules. Nako-corner na si Barbie. Thanks Kong Nelson for shedding light on the 900 million fund and efforts made before. Largely, there was a failure in the province of Camarines Sur to pursue this opportunity that's come rarely. Mayo sindang appetite to make this happen at all cost.
Yan ang masakit dyan kasi may mga itinagong yaman dahil ang ginagamit ang puder para mag-magic sa budget. Panahon na para magkaigwanan institutionalized public access kung paano asin sa ginamit ang General Appropriations Act. Kwarta kan banwaan, diretso kan banwaan, maaraman paano ini ginastos. Yan ang dakulang kahaputan. Ano ang ginastusan? Kaya sa airport na yan, kung sa indong magirumduman po, nag-iiriwal na nga ni dyan kayo to, si Dipuntong Congressman Nonoy Andaya saka si Gob El Rey. Nakabali pa ang mayor kan banwaan po nin pili si Mayor Tomas Bongalunta. Kaya paano mapapakaray ang proyekto na imbis na magtarabangan, nag-iriwal. Nagkakagulo na baga dyan sa pasiring sa airport na yan. Buo na nga ning paagihan kan Kapitolyo. Siyempre, tol-tol daw yan. Imbis na mapakarayan proyekto, iriwal so nangyari. Kaya ngunyan sana maipadagos po nin tol-tol ang proyektong yan. Ang pagrehabilitar, ang pagrepair, pagpapakaray, pagpapahiwas kan Naga Airport. Nadakulang bagay po yan kung igwa na dyan ng mga darakulang eroplanong mag-landing. Naglalanding dyan, garo mga eroplano sa nakan Pilipinas. Ayaw pa dyan naglalanding ng mga pang-internasyonal. Sa ultimo nga ning Daraga International Airport, dahil mandas pwedeng apudo na international airport, domestic airport sa nadayan. Tabako man pang-international an Kamada. Dakol pa po ang mga i-improve dapit digdi sa mga aeropuerto nyato, sa mga airport nyato sa nasyon Pilipinas, in lalong-lalo na digdi po sa Rion Cana Bicol. Nagkakala-kaga man ang dugo asin nagtatago ang pait sa lambang tataramon ni Gabriela Representative Sara Ilago na may sarong matinding pakiulay para sa mga padagos na nagdedepensa kay dating Presidente Rodrigo Duterte. Magmata na kamo! Ini matapos ang kumpirmasyon kan International Criminal Court sa mga kaso laban sa dating presidente sin sarong development na nagpahugot nin hinangos sa dakul asin nagtaon nin bagong paglaom sa mga biktima kan karahasan. Dahil na nagpaligoy-ligoy si Ilagos sa iyang pahayag, subuot malinaw ang intent para maggadanin mga inosente. Sipon mo mga kababayan, ang gabat kan tataramo na yan para kay Ilago. Malinaw na si Duterte ang mastermind sa madugong serye kan extrajudicial killings na nagpenta nin takot sa satuyang nasyon. Sigon sa Congresswoman, ang mga ebidensyang ipinahiling sa hearing, iyon naglaladawan kan sarong nakakapangilabot, nakatutuohan, sarong sistema nin pagdaan na may malinaw na objeto. Kaya man nangangapudan si Ilago sa mga tapat na taga-suporta ni Duterte, panahon na subuot para buksan ang sindong mga mata asin puso sa katotohanan na haloy nang nagkakalampag. An ICC confirmation iyon bako man na basta-bastang bareta, ini ang sarong dakulang hamon sa satuyang pagkakaintindi sa hustisya asin paninimbagan. Ini ang wake-up call na pinaghahalat kan kadaklan tanganing mahiling an enterong retrato kan mga pangyayaring nagagisi sa tela kan sa tuyang sosyudad.
Sa atubang kan arog kay ni kagabat na sitwasyon, ang paglaom ni Representative Ilago anday bako sana para sa political ship, kundi para sa rong mas hararom na pagbabago sa kamalayan kan publiko. Ana pagbibisto sa katotohanan, gaano man ini kapait, iyo an enot na lakdang pasiring sa paghilom. Kumbaga pagpila, asin pagkamit kan tunay na katarungan para sa renibong biktima na nagkukurahaw nin hustisya. Sana sa pagkakataon na ini dahil na mag-triumpo ang pagdedepensa sa salang lado kan history. Sabi man po ni Presidential Communication Officer Claire Castro, da ininda pagdamay o idamay si Presidente Bongbong Marcos. Ini ang depensaman duman sa ICC issue. Madoon man na ipinipirit ni Jose Claire Castro, ang Palace Press Officer kan administrasyon ni Marcos Jr., na dapat idamay ang presidente sa kasong kinakaatubang ni dating Presidente Rodrigo Duterte sa International Criminal Court. Ang problema kaya, yung pinagsasahutan na yun nasa likod si Presidente Bongbong Marcos o ang administrasyon, kaya nadara duman sa ICC si dating Presidente Rodrigo Duterte. Inian matapos magbutas nin maggabat na pahayag ang abogado ni FPRRD na si Attorney Nicholas Kaufman na inakusaran ang presenting administrasyon kan subot pakikiaram asin pagmamawot na i-neutralize ang pamanakan dating presidente. Sigon man ki Castro da ininda, idamay si PBBM sa kaso ni Duterte sa ICC. Kasunod ini kan maduon man na pinagnigara ni Castro ang sahot ni Kaufman asin inapod ining mayong basihan. Kaufman has the temerity to accuse President Marcos of trying to neutralize Duterte's legacy. That is preposterous. May kapal ni nalawgon si Kaufman na akusaran si Presidente Marcos na pinagsusubukan man paluyahon ang pamana ni Duterte, inian makangingirit. Perit paman kan palasyo sala subot ang pagsasahot sa presidente dahilan ta nagpuon ang kaso sa ICC bago pa man siya maging presidente. Dati naman kaya palan. Kumbaga, mayor pa sana sa Davao, igwa ng mga crimes against humanity pong nangyayari duman sa lugar na ito. And naglakop kan maging presidente si dating Presidente Rodrigo Duterte. Saka igwa na bagang dating mga DDS bago panagin presidente si dating Presidente Duterte, dakol na po ang DDS duman sa Davao kan panahon. Yan nga ni naanggot si dating Presidente Rodrigo Duterte ki ML Party List Representative Laila de Lima. Kanyaon pa ini sa Commission on Human Rights ta saro ini sa nagpapara imbestigar kan mga nangyayari duman po sa Davao City kan mayor pa si dating Presidente Duterte. Bagay gwa ng mga nangyayaring human rights violation. Kaya dahil man talaga kung isipon pwedeng salaon si Presidente Marcos sa maskian international aram na ang ginigibo dahil pa presidente si dating Presidente Duterte. Digdi kaya sa pahayag na ini sigon sa palasyo sala subot ang pagsasahot sa presidente dahil anta kumbaga nagpun ang kaso bago pa siya naging presidente. Nainot sa iyang opening statement sa ICC, hayagan pinagpaparehas ni Kaufman si FPRRD asin si Marcos Jr. Sigon sa abogado, for President Duterte, his word was his word and the people knew it. For President Bongbong Marcos, his word is for the wind and the people will not forget it. Para kay Presidente Duterte, ang sa iyang tataramon, yun sa iyang tinaram.
asin aram ini kan namamanwaan. Alagad, para kay Presidente Bongbong Marcos, an sa iyang tinaram, iyon para sa duros. Asin bako ini, asin dahil ini malilingawan kan banwaan. Dahil ang digdi pinapaluwas kan depensa na dahil subot, nagtupad sa pangako ang presenting administrasyon. Permadong surat ni Marcos na pinagluwas ni Kopman. Bilang parte kan sa iyang presentasyon, pinagladawan man ni Kopman ang sarong surat na subot permado kan presidente o ni BBM kung saan nangako ang gobyerno na day makikipagtabangan sa ICC. He gave a cast iron undertaking that his government will not assess the ICC in any way, shape, or form. Nagtao man siya nin matibay na pangako nan sa iyang gobyerno anday matabang sa ICC sa anuman na paagi. He failed to keep that promise. Nabigo siyang tupadon ang pangakong ini. Ano kaya talaga napag-urulayan ni Presidente Bongbong Marcos Jr. sinman ni dating Presidente Rodrigo Duterte, bago magtukaw na presidente, si Presidente BBM. Sinda lang po kaya na nakakaharam kung ano ang sendang mga napag-urulayan. Sigun sa sendahan, subot pagbalga sa pangakong ini ang nagtaong dalan sa pagkakadara kay FPRRD sa dahag. Revelasyon na igwasubot na sikretong urulay sa telepono. Pero sa surat, nagpaluwas man si Kopman in pahayag dapit sarong dokumentong subuot may laog kan transcript kan sarong sekretong pag-uurulay sa telepono. Sigun sa iya, the document comprises a transcript of a telephone call covertly recorded between 4 parties. One was boasting about acting as the silent partner of President BBM. Ang dokumento iyon may nakapalaman na transcript kan sarong sekreto na nailistang apod sa telepono. Pagultanan kan apat na tao sa irisay daw ini. Asin saro iyon pinag-orgulyo siya ang silent partner ni Presidente BBM. Dagdag pa ni Kopman, managing a scheme to panel witness to this court ensuring President BBM's plausible deniability. Namamahala man subot sarong plano para itulak ang mga testigo sa korte mientras na sinisigurong may plausible deniability ang presidente. Dahil ang digdi pinipirit kan depensa na may sinadyang lakdang. Tinuyo. Subuot tanganing paluyahon si dating Presidente Duterte. Tulos man na pinaganigaran kan Malacanang ang mga aligasyon ni Kopman dapit sa surat asin subot sekretong pag-uurulay. Sigon man kay Castro mayong katibayan ang mga sahot asin parte sa nainikan estratehiya kan depensa. Hala na po kamong mag-atid-atid sa mga bagay na yan. Nangyayari ang Pilipinas ay ang binubulabog kan kasong ini ni dating Presidente Rodrigo Duterte na imbes tutok sa mga dapat asikasuhon ng gobyerno pero ribong sa nabagkitang mga namamanwaan sa mga nangyayaring ini. Kadakol po ang pwedeng tutukan kan gobyerno Pilipinas. Saro na kaya nining mga anomalya, korupsyon sa flood control. Tapos ang problema kan mga parauma na sagkod ngunyan dahil nare-resolveran ang kumbaga na magin balanse ang pagbuhay kan mga parauma digdi po sa tuyang nasyon ang mga paraatamanin hayop kung paano malalabanan ang kapagtiusan digdi po sa tuyang nasyon ngunya ng mga panahon. Ini po ang dapat tutukan kan sa tuyang gobyerno bakong kon ano-ano na sa ng mga bareta na dahi manin ka manungdanan dahi man kitang gayo makikinabang kayan.
Yan po kayaan minsan na kaluyahan kan mga Pilipino. Para divert sa nakita kung ano-ano ang mga pag-uurulayan, pero so dapat natutukan. Kunyan nga ni marumarom na baga itong manungod sa investigasyon kan flood control. Ano nan ginigibo kan ICI? Ano na sa mga investigasyon ninda, ang problema kay nita sa mga yaon nga ni sa ICI nag derimiter na sa pwesto. Kaya minsan pigpaparabulong-bulong sana po kita kan mga baretang lawgaw. Linalawgaw sanan mga Pilipino. Tanganing makaibitar duman sa dapat niya tong tauan atensyon na mga problema kan Pilipinas na iyon dapat resolveran. Dapat hanapan solusyon kan gobyerno kung paano maiaangat man lamang ang pagbuhay kan mga nagtitios na Pilipino. Kung inibagan tinututukan kan sa tuya pong mga kababayan, lalong-lalo na mga congressman, ang mga senador, kung paano matatawanin mga trabaho ang kadakol ng mga graduado pasado digdi po sa Nasyon Pilipinas. Mas magayon pa yan na pag-urulayan kaysa digdi sa kung ano-ano na sa nabagang mga paturot sa daan kan mga politiko. Normal na po yan sa Pilipinas. Haloy ng istorya yan. Dahil naman kita kayan basta mapapatubod. Kan mga diversionary tactics kan lambang politiko sa Pilipinas para sa malingawan ang problema kan nasyon, lalong-lalo na pag-abot sa ekonomiya, sa pagbuhay kan sa tuya pong mga kababayan. Nakakadagdag pa an ibadig din na mga kababayan niya to na sige sanan haralat kan ayuda kan gobyerno. Ano ba kaya mga hugakuna? Kaya ano ang nangyayari sa satuya? Dahil na mahiriro kung dahil mo tangdanan, dahil mo sweldohan. Abo na nin sweldong urha baba. Gusto, permi haralang kaunaan sweldo. Maski mayo man mga ginigiribong tultol, ano ba? Dahil man nagtatrabaho nin tultol. Kaya ini po ang problema ka Nasyon Pilipinas. Sa maparakuan in kwarta ang gobyerno. Kung puro na sanaan ibang mga kababayan niya to pagparaayudahan. Daing matagal na gobyerno pag-arog po kayan. Ultimong mga para basabas sa kanyugan, 700 na. Pagpakyaw, an aldiya, pambira niya ako. Pero dinadaog-daog pa ang kunyan, Department of Labor and Employment. Sindan ang nagkakasurunod. Kaya masakit ang sistema. Pati ang parakupra. Gusto, banga-banga na. Ano ang makukuha kan may sadiri? Pag-arog na po kayan. Kumbaga, puro na sa nagusto. Commercialize. Pati ang pagtatrabaho. Kadakol lang unyan kan mga butigan, sabi kan kaulay ko. Pati nga ni ngayangod ka mga butigan na. Anapot ko dyan, isa nang uulakit kan mga butigan na yan. So puti o so itom. Duwang bagay kaya eh. Pero garo mas magulang na nga ni, mas kan mga itom ngunyan ah. Kung sa ano yan, bato bubwa.
Kundig di sa ere ka, butigan. Kung sa buhay, putnay. Puro parehas man sanan gustong sabihon kayan. Pag sinabing butig, hambog. Tapos yung mga style na ma-advance, mabali mo na nga, kung ma-advance. Halagad, pag kinunyan mo magtrabaho, pagpapara, butig-butigan ka na, tuga-tuga. Kaya minsan, inipuan makasuya sa sistema. Nagpaparadakol sa nabagaan mga orsino sa Pilipinas. Kita man, tol-tol, nagpapara orsino kan iba. Paparadakolan para utang ng mga ambugon. Kaya mayo kita ang padudumanan. Pag dahil mo pinautang, iupan ang gotsay mo. Hindi mo basang ngay kamadaran. Kung ano-ano ng mga rawit-dawit. Lagad pag masingil ka na, yaw na po dyan ang problema. Kadakol na kan alibay, kadakol na kan rason. Kan mautang, grabe ang masisira, mahamis na tataramon. Pinag-kumpirmar man kan manggagawa party list na may kay puhan na sana nin 64 buto. Asin may 15 yes na buto na. Liwat na yaon sa target kan 159 sa House of Representatives kana Pilipinas para sa bill na magtunaw na sa provincial rate. Mientras na padagos man ang pangapuda na makumpleto ang bilang tanganing dagos ng maipasar ang lay. Kumbaga parehas na sana ang minimum wage kunya na. Bako ng iba ang rate kan probinsya kisa duman sa Metro Manila. Sabi digdi hugas kamot si Poncio Pilato ang pinapatamaan si Congressman Mike Defensor. Tapos nagluwas pa digdi sa bareta na bako kun pasimuno kayan si Attorney Libby Baligod talaga ang kaulay kan mga soldados. May mga nagtatabang man sa mga opisyal NPAC itong mga soldados day kung mga nakaulay. Yan ang nigar ni Mike Defensor. May nagluwas digdim bareta, tawan siya ni Gloria Arroyo. Di ba? Nagurang sis sa salang pananaw asin mayong pinagkagurangan herakman sikat sa salang gibo. Magbago ka naman, paatras ka talaga. Lol na Mike nyo, estado na Caracas mo. Dakop na ang service kan mga Marines sa kuno, nakapangaran sa pamilya niya. Yan, napalaan nyo, hila nyo, buntot nyo. Ay inda, ini man daw si Mike Defensor, haloy na po ining paribong-ribong man. Ito pa. Panahon pa ni GMA. Naging DNR secretary ni.
Basado man kay Camarines Governor El Rebilla Perte dahil sa na pinagbibisto ni Presidente Ferdinand R. Marcos Jr. ang papel kan mga local government unit, tinatawan doon na pa ini kan tamang suporta para mas marikasas ng direktang makapaghatod ng serbisyo sa mga kababayan sa tabang man kan local government support fund. Ini ang parte kan post sa iyang social media account kan gobernador dapit sa paglulunsar kan bagong Pilipinas lambang banwaan makikinabang na pinaggibo duman sa Malacañang na pinagatindiran man kan gobernador. Antes po kita magpadagos ka na sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga pagirumdom. Mag-Kidney Care. Iwas sakit sa kidney. Ako si Carla, 45 years old. Dahil sa mataas na creatinine umaabot ng 3 mg per deciliter, laging pagod at hirap sa paghinga. Sinabi ng doktor, kailangan ng magdialysis. Sinubukan ko ang Kidney Care at sa 3 linggo, bumaba ang creatinine ko sa 1.7 mg per deciliter. Salamat Kidney Care, hindi na ako takot sa dialysis. Mag-Kidney Care. Iwas sakit sa kidney. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury, South Star Drug at mga suping pot. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang dami. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS, good pa dumit man siya. Hello, right for blue. Isang labanan yan. Right for blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa dumit man siya. Hello, right for blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Ang galing-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Ang galing for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo, Smart Dishwashing Paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protektado.
Dorado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. So solid. White Rose Papaya, wow, white roses. White Rose Papaya, wow, white roses. White Rose Papaya. May glow up with White Rose Papaya. Puting sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa puting power times 2. Plus shea butter and tea tree oil. Glow up by the power of 2. White Rose Papaya. Kuti sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. ACS. RBN Radio Philippines Network. DZRL Batak. DZKI Iriga. DYKB Bacolod. DYKC Cebu. DXKS Surigao. DXKO Cagayan de Oro. DXXX Zamboanga. DXKD Dipolo. DXKT Davao. DXDX General Santos. RBN Radio Philippines Network. RBN Radio Philippines Network. Radyo Ronda. DZKI Iriga. Member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Sa inman na sulukan ringkunada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta, asin platika. Balik po kita digdi sa tuyang programa. Igwa na kitang 5 minutos. Makalampas ang alas 8 nin pagkaaga. Kumustaman sa mga parantabay niya to dyan po sa Banwaan ka na Baaw, Camarines Sur. Mading Rose Batan, Ki Miles, and siyempre ki Miss Ana Proel dyan sa Barangay Salvacion. Ki Cristina Naiti Pajardo dyan sa Barangay San Nicolas. Dyan man sa Barangay San Jose, ki punong barangay Nini Ablan asin man Manay Munching maglapid sa indong pamilya. Po si Speaker Dian pinagsugunan fast track sa National Weeds Bill, Regional Weeds Boards planong tunawon. Pinagsugo naman ni Faustino D. III si Speaker Budjidi na tulos na pagpaparekas sa pagtukar kan bill na magbabago sa nag-iiral na sistema kan pasweldo sa nasyon. Kabilangan tatatagman kan sasarong pangnasyon na minimum wage as in pagtunaw sa mga regional tripartite wages and productivity boards. Pinagharalo-halo sa sarong consolidated bill ang nagkapirang bill na nakabinbin duman sa House Committee on Labor and Employment na sunad kan maniba-ibang congressman hali sa magkakaibang partido. Pinapailing subot digdian na mahiwas na suporta para sa reforma sa paagikan pagtatagaman in sweldo sa enterong nasyon. Kan Pebrero 24 nagpaapod nin Urulay CD kay bahan ang mga pangenot na mga author kan bill asin mga leader kan darakulang grupo kan mga trabahador kabilang ang Federation of Free Workers siniba pang mga pangnasyon na unyon. Tanganing pagkasaruan na pag-uurulay kan reforma. Pinasalamatan man kan speaker ang mga representante kan labor sector sa pag-atindir asin pagpaparte kan sa indang mga namamatean asin kahurutan duman sa kamara. Pinaglaban ko ang mas halangkaw na sweldo kan ako gobernador pasanakan Isabela sigun kidi may utang kita sa tuyang mga trabador na
sarong patas asin pinaga sarong sistema kan pasweldo asin mahiro ang kamera para digdi. Matapos ang urulay, tulos man subot na pinagsugo ni Di na maibali ang consolidated bill sa plenary agenda sa mga masunod na semana. Nangako man siya na tutukaron man ini tulos kan kamera na may kamauutan na maipasar ang bill bago mag-abot ang aldaw kan labor. Sa irarom ka na bill, ililipat man sa National Wages and Productivity Commission ang puder na magtagaman in sweldo, karibay kan presenteng regional wage boards. Sinusulong man ang pest approach kung sain ang pampo na pangnasyon na minimum wage, yun bako o day mababa sa nag-iiral na minimum wage tuman sa National Capital Region. May nakapalaman man digdi na mga mekanismo kan transition tanganing matabangan ang mga sektor na maapektaran sa pag-aangkop sa bagong sistema. Pag naging lay na, inaasahan man na mababawasan ang haloy ng lakwat sa sweldo sa maniba-ibang rehiyon asin magkakaigwanin mas malinaw na pangnasyon na wage floor para sa mga trabador sa enterong nasyon. Sa nakatagamang plenary debate sa masunod na semana sin target ana pagpasar baguan aldaw kan labor malinaw an mensahe ni Di nagaandar na ang reforma sa pasweldo asin determinado ang kamera na maisakatupadan ini. Syudad kan Irigapalan igwanin nasa 401 mga kaibahan sa delegasyon sa Arriba Iriga Athletic Delegation for the match of anticipated Palarong Bicol 2026. Naghali na kasuod mang pag-aaga. Ana delegasyon iyon makikipaglaban sa annual regional sporting spectacle duman sa siyudad kan Legazpi sa probinsya kan Albay. Ana formal opening ceremonies gigibuhon sa aga. Para sa mga taga siyudad kan Iriga, ini pinamamayuan mismo ni Mayor Rex Oliva, Vice Mayor Idsel Dimaiwat, City Administrator Attorney Maharle Caramon Waperina II, asin ang mga miyembros kan sangguniang panlungsod asin kabalian opisina. Kaya best luck sa Saindo Gabos. Good luck sa Saindo. Out pa man lugod dakol ang ganahon indong mga kawat. Posposan man ana pinagigibong ensayo kan mga atleta hali sa manibaibang probinsya sa Bicol Region para sa Palarong Bicol na mapuon po sa aga. Kumbaga ready na ang mga player pero ang defending champion ang probinsya kan Albay man giraraya. Nasa 84 na pamilya sa Banuan kan Lagunoy Kamar ni Suran Datauanin Tabang
pangkabuhayan kan Department of Labor and Employment kan nagtalikod na Pebrero 26 ngunya na taon. Kini man ang parte kan programang Building Sustainable Futures for Parents and Child Laborers of LGU Lagunoy through livelihood program kan Department of Labor and Employment na may kamauutan na maibalik ang mga hobenes na nag-iedad 17 pababa sa indang pag-aadal. Sobra-sobra man ang kaugmaan na sinpasalamat ni Mayor Jigo Pilapil sa opisina kan Department of Labor and Employment sa tabang na ini sa iyang mga kababayan na matawanin panghaluyan na hanap buhay. Nakatalaan man na magbisita sa Pilipinas ang South Korean President na si Lee Jae-myung sa maabot na Marso. Magkakaigwa kaya niyan state visit sa nasyon asin sa Singapore si President Lee ngani tukaron ang koordinasyon sa artificial intelligence and nuclear energy. Susog sa opisina ni Lee, magkakaigwa siya nin summit ki Singaporean Prime Minister Lawrence Wong pon Marso 1 hasta 3 bago magdiretso digdi sa tuyang nasyon. Magkikipag-ulay man siya kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. pon Marso 3 hasta 4 para sa kooperasyon sa defense industry infrastructure projects, nuclear energy asin man critical minerals. Preparado naman ang mga delegado halis sa probinsya kana Sorsogon para sa pinag-aantisiparan na Palarong Bicol 2026 na isasagibo duman sa syudad kana Legazpi. Sigun ki Sorsogon Provincial Government Spokesperson Dong Mendoza na nakapag-send off na sa indang gobyerno probinsyalas and DepEd para sa 461 ng mga atleta na makumpit sa Palarong Bicol ngunya na taon. Pinanginutan ini kan Provincial Youth Development Officers kung saan sinda nagdistribuernen uniformes and 3,000 na allowance para sa mga atleta. Sinabi man ni Mendoza na sa pagi kay ni papailing an sa indang presensya nga ni matawananin halangkaw na moral an mga atleta igwaman subot na nakatagama na pundo para sa mga makakakuanin gold medal unya na taon. Iglalauman kan opisyal na malangkaw pa ang sendang rank o overall standing kumparar kan nakalis na taon kun sain nasa 5th place ang sendang probinsya. Mientras tanto, pig-aabisuan man ang mga atleta na i-turn off ang sendang mga cellphones nga ni day ma-distract in kaso padaranin alerts ang NDRRMC mapadapit sa pag-alboroto kan Bulkan Mayon.
Pana po kitang 20 minutos makalampasan alas 8 ni na pagkaaga. Nakahanda na imbestigaran ka na gobyerno ang subot panggagadan na may kinaaraman sa paglaban kontra ilegal na droga sa irarom kan administrasyon ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Sigon ki Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro na naging seryoso na presidente na dai magiging maduguan sa iyang kampanya sa ilegal na droga. In kaso magkaigwanin anuman na ebidensya na nagpapailing na igwang insidente nin panggagadan ang subot iimbestigaran ang mga ini. Marumduman na sinabi ni Attorney Nicholas Kaufman ang legal counsel ni dating Presidente Rodrigo Duterte na dapat imbestigaran man si Marcos huli sa subuot mga nangyayaring paggadaan o panggagadan sa kampanya kay ni kontra sa ilegal na droga. Matindi man si Kaufman yun ang mapaimbestigar sa Pilipinas. Subuot may panggagadan man ang administrasyon. Mayo man baga akong bareta kayan, pero guni-guni sa naman niya ni Kaufman. Nagkaloko-loko na pati ang ICC dinadamay na ang Pilipinas. Dinadamay na kan mga defense council ni dating Presidente Rodrigo Duterte. Yata may mga panggagadan manda digdi sa lado kan administrasyon ni Presidente Bongbong Marcos Jr. sa indaw yan. An aram ko dakulan nadadakop sa droga. Kadakol ka na siya buman giraray nagbabalik pero digdi sa garadanan garumayo pa man akong nadahog na arog kan panahon nakadakol ka na tutukhang. Atian mga legal counsel ni dating Presidente Duterte laugaw na baga? Nasa huring kabtang naka na mga preparasyon para sa nakatala na pagbubukas kan palarong Bicol sa aga. Gun ki Department of Education Bicol Project Development Officer Attorney Mark Kevin Aruco na kumpiyansa ang ahensya na magiging matrangkilo asin organisado ang nasambit ng aktibidad. Marumduman na papartisiparan inikan mga atleta sin mga delegado hali sa manlain-lain na probinsya sa rehiyon yang trastanto kaibanan man. Sa mga pinaghahandaan kan ahensyan posibilidad na magkaigwanin aktibidad ang bulkan na mayon. Purog pa na ang Legazpi City ang maging host ka na sporting event. Sinabi man kan opisyal na maikukonsiderar na worst case scenario ang pagkakaigwa nin Aspol. Ibong kay ni sinerto ni Attorney Aruco na nakahanda man ang mga lokal na opisyal sa anuman na dai pinaglalauman na insidente. Nagapaabot naman intabang ang Department of Social Welfare and Development Bicol para sa pamilya kan nasa 8 internally displaced. Persons na binawian in buhay sa katahawan kan aktibidad ka na Bulkan Mayon. Sigun ki DSWD Bicol Regional Director Norman Laurio,
sa binawian in buhay ang mga ini huli sa may dati na sindang namamatean na delikadong helang bag-o pa man na irilipat sa mga evacuation centers. Asin saro digdian na imbelto sa vehicular accident. Kabali sa sendang ibinariwas na tabang ang cash relief assistance and burial assistance para sa mga kaparyentes kan mga namaaram na individual na nakamati in chronic disease. Dugang panilaw na suminakat na sa poco mas o menos 108,000 de pesos ang kantidad kan naihiras na tabang sa irarom kan assistance to individuals in crisis situation. Pero digdi tulos man sinda nagtaon in psychosocial intervention para sa mga pamilya kan mga namaaram na internally displaced persons. Yan tras tanto pinagsyertuman kan opisyal na padagos ang sindang ipig babariwas na asistensya katabang ang mga local government units sa gabos na apektado kan pag-alboruto kan nasambit ng bulkan. Duman sa nasyon kan Italia na sa duwa ka tawo ang nagadan makalisan pagkadiskaril kan Trump sa Milan, Italy. Basado sa inisyal na investigasyon nagikan duman sa Viale Vittorio Veneto ang nasambit ng Trump kan madiskaril ini asin buminangga sa sarong edipisyo. Uli sa insidente niguang 40 na iba pang pasahero ang nairido saro sa mga nagadaan na 60 anyos na lalaki na nagbabalyo sana sa tinampukan mangyari na insidente. Dinarana sa ospital ang mga iridong biktima mantang padagos na pigigibong investigasyon kan mga autoridad mapadapit sa insidente. Na maturotindi kampanya laban sa illegal na droga. Timbog na sarong 18 anyos na lalaking estudyante sa ikinondosir na buy-bust operation kan mga otoridad duman sa Banuan kan Donsol, Sorsogon. Ministro ang suspect na si alias Rico sarong newly identified drug personality sa irarom kan target intelligence sa packet na kumpiskar sa iyan duwang head cell transparent plastic sachet na may laog nin pigtutubudan penaalang na daon nin marijuana na may gabat na 0.4 gramo. Pero digdi na kumpiskar man ang sarong improvised glass pipe, duwang cellphone, buy-bust money, asin iba pang personal na gamit. Talaan man ay sumitir sa Sorsogon Provincial Forensic Unit ang mga nakuang ebidensya para sa laboratory examination. Mientras tantong maampang ang suspect sa kasong pagbayular sa Republic Act 9165 o ining Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Ay, naabot na po kita ka na oras ka na sa tuyang pamamaaram. Kay banya to sa pagpaabot nin informasyon si Raquel Caceres. Sa lado technical si James Oco. Duman sa transmitter si Ricky Sagayap. Ako man po si Philip Serdan Baracena. Nagpapadyos mabalos kan sa indong day sawang pagantabay.